Республиканың экономикасын тилидерінді асқынақ неміс қайық туризмге салықша. Анын сұлтанды туризмжі қазына комитеті үгіредігі министерствозына қады бірге Хакасияның танығылығы жерлерін көз жеткен картасы қарпысты. Сығыманның тиражы 200 экземплярға чече, че керек шақсылы барызы ол алғым садыға сығарылар. Сағымзы картаны республиканың ортамық школларын жылы тарадырлар. Біздің балалар білгенір, чүргенір, чтоб біздің әже бабалар орал чүргенір, біздің бұл андық барлар исторический местлер, памятниктер бар андық олзарының, біздің Хакасияны мағат білгенір. Анам түмінде пүлшіп, біз все мағаттың түрі білбей жүріп Хакасияны. Басқа жерлері күстін жүріп жүріп. А біз қайды біз жүріпіз, аны мағат білігі, аны қостырып, най тұзым нұр немес сықпырған. Хакасияның танығылық жерлерін көз жеткен картаның екінші пөгіні пістің тілі пісті, пазы культуры пісті тилидеріне келчі. Аның арда ол ал жылырғы піске де оға тұзылық болар. Үлгідегілерінің көрізінің туризмні ең бастып, орындағы чүртуқ жылар тилидерге керектір. Че ол культурыны най үшеткен төл пастырылы тамырландыр паларға чарир болар. Мынды дізін школларының тоғызы оға келістер бол парча. Біздің чайғызын школыларды лагерлер тоғынша, писаны пришколен лагерлер түшіпс. Анан чайғызын тоғынша оздоровительный лагерлер. Пүн көкінді чоқ ақпар шепс, директорларға лагерлерге, чтоб апарған тоғыз, амды түсті автобустар бар, олар палар да алшыргенер бұл маршруттар бұл, писаны детский образовательный маршрут, туристический маршрут түшіпс. Ол сарына пучыл, ол тоқыста иде апарыға. Юрий Гавриловичтың көрізінің натимнелген карты полкады чашатқан кенегілер жылы тозынға пастарбасқа керек. Анаңарда школларының олғынырыны чирсуыны қынырға үгіредір тоғызын ол ұрыпарған карталардың палерға чөперче. Басқа сәйренің Хакасияда чүртіп шықын кізілер арызынды, пост жерін жақсы пілчеткенлерін тапысыңда.